Hello everyone, appíngém kumríksudung ngo Tilen bai, nolu kaladung ngok Tilen bai YouTube channel, kumríksudung silokké anu video sopé. So guys, nolu médupé sémpé silokké video so kapila dun. Mising ege gasor gégela kapil dumdum lupiko bomna dunna. So guys, silo ngolukké Budbar, ngoluk Phagun malok apopag yané Budbar longé do ngolukké Mising lok lengotpak poyané poromporagoto lokké Mising Ali Aye Lígang Utsob. So guys, odok légapé sé video sém nolu like ektangko ibilangka, odokké channel sop anupé gan kídídé subscribe pénam dém mitpan siyoka. Odokké comment bo ngoluk Mising aíké traditional dress kídí sém kapé kadakji comment box bo comment ko alíktoka. Odokké guys, supak ngolu Ali Aye Lígangpé ngolukké Bora Borani ko omna dudak. Odok légapé ngolu Bora Borani dém yamríksutela buluk ukum lottaso ajouko somanko moladung. Odokké bulu ready ladung ukum tayété, bulu ready omadapé ngolu soman pola dung. Odokké guys, katoka, aipé tiko kangkandang maksong soné kídídém kangkatoka, kapé aíké Mising lok ege gasorém gégela, aíké traditional dressém gégela, kapé maksong sonam kídídém, aha katoka ajajun koneng kídí ségom odokké sém mímbír kídí sémgom kangkatoka kapé kangkan kangkanné mímbíré duji. So guys, katoka, so addíko kapodakji ngoluk aíké Mising ege gasor traditional dress kídí sém. So katoka buari kídí sémsin katoka, so buari okkon mímbíré okkon so appídé lékkamdak, so guys, appídé mai gayum dop kadak, so guys, sémpé ngoluk dírbí sém mépakpé lagima. So guys, video sém last dopé appíngé katila dutok. Odokké ngok channel sopé anupé gan kídídé like, share, comment and subscribe gela gílen pénam dém mitpan suyoka. So guys, odokké jo dumdum man sém katoka, sé ngolukké aipé ngoluk dolu sok bí dumdum manjodak. So bí appípé dumdum mannadak. Odokké guys, supak ngolukké ukum dokké yambomna gídak kubo ngolukké Ali Aye Lígang sok lígot péné Bora Boroni dém. So guys, katoka éddíko kapodakji ngoluk Mising aíké ege gasor mibu galuk, muffler, gundro. So appíng ngolukké aíké Mising traditional dress kídídé appíng kamiyam kapoyadak. So guys, silokké longé so appíngéi ír pongkírpé ukum lokké gílendak aíké ege gasorém nengkídí gégela, odokké milbong kídídé mibu galuk gundro gon gégela. So Mising aíké traditional dress kídídém gégela ukum lokké mépo sakpola yírman soman kapéna mulung ukum dokké gílendak. So édémípé guys, supak ngoluk Bora Boroni dém ngolu yambomna gídak kubo murong ukumpé. So video sém appíngé last dopé skip mapé kala dutoka. Supak odokké guys, ngolukké ukum dém, murong ukum dém, murong ukum dém ngolukké supak tinibar ko guri gela, so lígot yémna tarungém ibomna dung. So guys, supak tinibar kopé bulu murong ukum dém guri ladung. So guys, video sém kapop kadomílo comment ko appíngé comment ko alíktoka. Odokké so video sém agodolopé kalík polai. Jinda kala stand lagi dah. Odokké guys, video sé séwong aboi, odokké last topé nolum appídém ngo léngkan bilatomang, odokké video sém séwong, odokké séwong olop lépoyébong, odokké appíngé kapop kadomílo comment bilangka, odokké battery pítomang, odokké nolum appíngé mayainé dém nolum léngkan bilitungai, odokké silok video sé séwong abor, for watching my video. Next video do appíngé ríksulangkupé lékoda. Next video do appíngé lékopé. Watching my for video.